Don atum ne piso ke pini nang make up nephan ni, ne mek jang phi pisi nangphoroi re ma, neng om pisi nangphoroi re ma pu. Eyebrow nangkahilo, neng om pipilo, neng nangpa-eringlo. Neng tut ayo lipstick nanghilo. Non ke angko yo eyebrow. Ne mekkung, ne meksung la kepabi tho, ne mekkung thiang ong tho. Lasi lapai nangkephulilo don atum yo, ne pisolo yo. Yo, don atum ne pisolo. Nangtum apiso ga pinan aphan ason nangchinghon, nangchinghon he don atum. Kelang atum he. O, kachinghon korte lapen ingjir atum nangtum apiso ta pinan aphan ason ning arong nangpi titi ma ha. Nangchinghon ma nangchinghon jo ne piso ke don ne nangchinghon pi ke don ne ya. Rang ponbomlo nang de ho ko son son nangkephulo ne ho jo don atum yo. Ekdom nangkephuloklo yo konat natong che-odun nangpon yo. Aya. Chiklik ta kadolo ko, kereng me ta kadolo ko. Keso ta kesolo. Kai bebe polo. Aya. Wah. Oh, kedome he. Darlom, darlom domepik hon bori. Arloso nangpacheplai tho don atum yo, langmelo ma langno don atum yo, nanglang nangthan tha yo. Nangphu leo abang ekdom eyebrow ta nanghile ma yo ik thurlo. Kola ne meksung along na jo la. Emek along ta kopilo ne nangpi-ikdetlo yo abang e. Don atum ning tur ta yo. Arloso nangpinjoin tho. Oh, kedome. Oh, oh. Yo, don atum pitor nanghili pon yo. Mek si nang-ek ra. Tarthai. Ante kadang tok chok na ho. Phere duk. Tok te. Tok, tok, tok. Kibli kong diko. Ni duty kita mungkin bang nang nek na bo. Oh. Dono siom non tu. Pitor nanghili pon yo. Chartha, chartha. Bang teng hijira bu. Lasi Karbi Anglong film artist atum ta album shooting atum mate video lahai mahol kenep atum ta jongsi actor aphan, actress aphan make up kori nangji putangte la neli piso aphan nanghang tame don atum. Neli piso salon alongsi kam klem. Lasi so-arlo atum aphan adam asar ahut pangri pangdon ahut mate hari kepai nangji dress kopisi pachingthang nangji ta theklo ne piso ke. Lapen ke make up nangji arje kopisi pame patut bongji ma, palangno dak nangji ma ta theklo. Lasi jo. Pinan aphan ta nangkachinghonsi. Pini room mane chuti pini ne piso abang chuti nge ne abang e duty do he non lo bo phi pen den duty dam nangpo. Lasi mekjang phi pisi nangphoroi ret ma pu. Ba chelanglo abang ke eyebrow nanghi ret. Eyebrow nanghilo, lipstick nanghilo. Chengnek ret lo ne dam pen bo. Sela video le nang non de kecheng pen jutlong neli paklang bo don atum lasi. Lang ponbom nang de ho, non ta jo eyebrow nanghi thulok le don atum yo. Hello camera, welcome to my YouTube channel. Today is my special day. Okay guys, look at me, okay? Tren tren, jijing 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 jijing. Pini ne mekjang pilo don yo, ne piso video nangkanghoi dan ne. Oh my God, jo don atum. Arloso. Jo. Rubajan side don lo ya. Rubajan side nang don lo. Jo de tang ta arloso sarpimar nang chang lo de la ta Ruba lek. Don do de la ni. Ke lon dur lo beri. Ning mum bi bet da san arloso ning kok ko da lo ne. Ko da lo sarpimar so de ning dok thu la bang ko. Very funny, guys. Lasi next solo nangtum lasi ahokpet abang ke hedi. Pini abang ke ne piso chuti. La ne piso abang ke pini salon alongsi kam klem hedi, beauty parlour si. Lasi ke neli abang mek kejang ma pen anchodet pen lang chinglu et ajat et ma mek kejang, mek kejang aphi kopisi ne pher ne mahang lom nang phoroi ret ma kopisi nang ot mir ma pulo mek phrang dak. Mek phrang dak lo lang abang neng ne ke ne abang chichinine. Chichinine. Amatsi aina che-en lok lo, chelang lo, arloso pinchong det. Pu ali lom de pu amatsi ning cheparok pu amatsi video selam dan nang pu. Si lalo ahokpet abang ke don atum lasi. Bori yang lang tha. Jo lang ne piso ke. Lasi ahokpet abang hedi. Ya, isi pachinilo. Na, Karbi Anglong non ke chihung nai kopilo. Short movie shooting di. Short movie lapen video album shooting lapen film, video lahai film selam la isi Karbi Anglong non itum Karbi Anglong bisi ke kachihung. Lasi non ove kimi atum abang ke la short movie funny movie mate la album lahai kadokave ka-shooting si bisi kachihung lasi. Nangtum angbong jongsi artist mate make up hedi. Make up abangpi nangji, abangphu nangji pulo tangte, pinso aphan tame, mate so-arlo aphan tame, ka-make up akam la kadokave nanglitum kelong sungkrung kenangji, kepamat aphan, kepalangme aphan, mate palangno dakji aphan jongsi nanglitum angsi kenang do pulo tangte, neliphan nanghumri iknon, lake ne piso lo. Lasi la ne piso ke ajat athek lo la non neliphan nang lake just simple lo don atum, just simple thang ason ta ave. Neli non nangpaklangpo make up ahormu kadokave abang ke. Lasi jo neliphan an nangpang ne gitu ning arong nangpi to pini ke. Ingni ke et e de don atum lake ingni pu pawan plop plop chot yen na, dino ke chet yen na. Lasi nanglitum nanghumri tame. La neli YouTube lo, neli YouTube amen ke lake Bolon Tungjang Official lo, neli official pu pi apotsi neli ingpudet ma pu tangte official cheman ingtungpik, cheman ingtungpik sitame neli tangka maha kelong adure pen ajoksi neli penang an alun ketok kachesik do non ta neli kelun kecheng ahut jirthom alun neli lunlo, kedamtang aningkan jirthom alun lun seta, ador kejum saise ke kaselam ke kelun charli amatsi alun ta me, me vang odetlo, music amukha ta lapen neli seta meme amatsi la-an pini odetlo tangta, sitame arjupon thulongji nanglitum jongsi thangthe patangte la mo ne Christmas aphrang alom, December aphrang alom nangtum arjulongji, ijir ni bak ove alun lapen gospel alun arju thulongji neli. Actually abang ke ove alun methang ketok abon atang non jir 18 ne amui dolang, neli lun lepin lang. Lapen Karbi gospel song abang jir 20 sosilo bon neli ingni ketok abon atang lapu chibihup lo alun abang ke seta, neli tangka maha avedet amatsi neli paklang thekthedetlo lasi, nanglitum ahirjume nangpitha lapen la neli YouTube channel along subscribe lang patangte subscribe iktha don atum lasi. Koson lo don atum ya pini ne piso nang make up ijo. Ning om anta nang ring rang lo don atum arjelang me thu ra lo jo. Lasi. Pi ahormu si ne piso nephan nang make up ma patangte non neli paklang pade don atum ho. Lasi ahormu abang lahai la don atum thangta ave jo pini abang lahai eyebrow pen lapen lahai lipstick pen lahai pen anchot pini abang ke just pu simple, simple pensi neliphan nang make up ilo lasi lahai ke ahormu lo. Neliphan pi ahormu pensi nang mat ima. Te jo nangtum theklongji. Jo lahai lo. Si lahai pensi nang mat ilo lasi lake just simple lang lasi, lahai an lo don atum arje pame apot di, arje paprek po ing-om hadi, paphu bom di ti apotlo lasi lang bon thu bom ang di. Lasi lahai lo don atum, ne chinghon nai abang lo, ne piso lo, ne kai dingpi kangon, la pini nephan nang arje nang pamat abang lo. Arloso nang pacheplang jo, la. Jangsai, nangkethon, lipstick nangkehi, eyebrow jo, nemek sung nangkephulo, nemek kung nangkephu, the-ong, nemek, actually nemek su do mati lasi jo, nangkephulo, phut nangkapacheplanglo jo, sarpimar nangpacheplanglo, nangtum jo lasi. Lahelo ne piso make up man abang lahelo. Make up girl abang de, man abang le, make up girl abang, woman abang le. Lasi pilo, viewers aphan puji kata puta. Itum a video kelang atum aphan ta. कुछ तो बोलो ना हमारा viewers को। क्या बोलो? बोलो, like करो, like comment करो, share करो, subscribe कर दो। अच्छा, और कुछ? सब सारा प्यार दे दो। अच्छा। Lahelo don atum lasi pini a video abang ke lapu-an pensi ington pon kokpo de don atum lasi. Kevangjilang arni kelang pon thulong bomji aphan kanghon pen nanglitum hala. Nanglitum jongsi neli video akimi ke-upload pen nanglitum along notification nangle nangji lapen kecheng pen nanglangdun long nangji pulo tangte hala neli Bolon Tungjang YouTube channel along nanglitum hala subscribe all along abang nanglitum bell iknon, ano tangte nanglitum kechengsi video neli ke-upload aleng ta nanglitum along notification nanglepo, nanglitum kecheng pen nanglangdun longpo don atum tangte. Pini a video abang ke lapu-an pensi ington kokpo don atum lasi. Bye bye.